hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga, Vaurawng phu nih fiangfai va bang e, khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga, Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techin le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga, Vaurawng phu nih fiangfai va bang e, khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga, Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga, Vaurawng phu nih fiakfai va bang e, khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga, Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmnak si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga, Vaurawng phu nih fiakfai va bang e, khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga, Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. When we first arrived. Zan zong Bawipa lamhruainak le zaangfahnak thawngin hika Vaurawng tlangaunak ah hika kan van tong ṭhan kho hna. Mipi nan dihlak te nan kut kan i tlaih hna. Zan hi hika Dr. Ro Ding anih hi kanmah Vaurawng team bantuk kan ruahmi si. Update ṭha ṭha zan ah tampi an van kan pek khawh lai. Cungah kan i lawm tuk Dr. Ro, na van kan telpi khawh ṭhan kan i lawm tuk. Cun hika hin Chin Chin hlasak a thiam taktakmi Chinland Chinland par kan ti kan nih cun Chinland Club ah biatak tein thazaang chuahmi si. Amah nih a van kan telpi zan hin hla ṭha ṭha zong a van kan sak piak lai. Cungah kan i lawm tuk chinchin na van kan telpi khawh. Le tu hika ah kan Vaurawng page kha tuzan an kan zohmi vialte nih hin share in rak kan bawm rih u law hika ah tuan deuh i kan Vaurawng page bantuk kha si ti lo i share biatak te ṭan lo ah khan cun hmuh khawh si ti lo hmuh khawh si ti lo i rak kan bawm cio atu an kan zohmi hi 250 nawn nan nan si i vuikhat cio rak kan share piak u ti kha hika hin kan van nawl hna. A ruang cu tulio ral doh cuahmah lio si, ralhrang kan doh cuahmah lio si, teinak tampi kan hmuh cuahmah lio si. Pathian nih an kan zaangfah cuahmah. Atu hi kan kal cuahmah Pathian zaangfahnak thawngin teinak kan hmuh cuahmah i kan tei lai timi kha nukum kum hmasa i kan tei lai kan tei lai tiah kan rak au lenmi kha tu he a theipar kan van zun cuahmah tiin keimah nih cun kai hmuh i teinak tampi he kar kan hlan cuahmah lio si. Hika hin Dr. Boy nangmah sinah caan ka van pek lai i nangmah nih khan thlacamnak zong kha van kan awt piak law khan caan zong kha a ṭha rem na ti ning khan nangmah nih khan van kan hruai dingin Dr. Boy nangmah kha van sawm colh ko lai. Nangmah caan van si selaw. Oh. Hello, Sisile. Sikan Borong nih hi kan pacan taktak kan i neihmi kan ro ding. Kan nungak cincin na kan telpi khawh kan i lawm tuk. Sile si kan caan kan man kalpi ko lai caan hi Vaurawng hi thlacamnak tein kan thawk mi si caah khan thlacamnak kan man kan neih ta lai si ahcun thla kan cam hna lai. Lian bik Zawp Thian Bawipa na kan dawt na kan zaangfah i tu caan zong Bawipa nangmah nih him le dam tein lam na kan hruai cio. A kenkip ah a ummi kan si nain hmunkhat te ah aw aw khat in kan ram kan miphun dothlennak kan tei khawh nakhnga dingah ruahnak thazaang thinlung thazaang chawva thazaang chuahṭi ding tuzaan zong caan hman kan i tim ṭhan. Chimtu, a reltu, a theitu, a ngaitu kan dihlak thinlung chung rian ṭuan law tuzaan kan caan kan hmanmi hi sullam nei man nei teinak ding caah thazaang si dingin nang nih kan bawm law kan caan a hram thawk dongh tiang lam kan hruai ko tiin Khrih Jesuh min thla kan cam ka Pa kan Pathian. Amen. Asiahcun ka hin Zeihlan cem ah hi nungak chinchin hi ani cu tu tu lio cun thei kan dihlak tein Cilin club ah siseh cun ka dang ka dang zahan zong ah khan KKG zong ah khan kan hmuh ṭhiamṭhiam le kan kip ah kei nih i pha zo ngai ka ti maw i pha zo lo ngai kan ti ma lai holh si lo le lo lo kar lak ah khin a ken kip lo kan ti a ken kip kan ti mi ke zei dak a hmaan deuh ma ka thei tawn lo cucan kan tel thazaang a chuahmi si le an ngak cincin kha hlasa ding in man in sawm colh ko ning khatnak i donnak bantuk ah. Ke lunglawmhnak tampi ka nei. Tuzing vaurawng ah i tel kho dingin caan ṭha ka hmuh ve caah a ka sawmtu kan pa le nan cungah ka lawm ti kha chim ta hmasa ka duh le tuzing ka hi duhdawtnak hla lei deuh khan a vun kan sak piak lai an ka ti caah khan kan dihlak in mipi hna lung i hliphlonak caah khan kei lawng tuar har timi kha kan zate kan sa ṭi hna lai aw. Semnak lai lungrawn khua te ah dawtmi hna he lawmin lengṭi cio hna e kan ngai riangmang nang he lenṭinak fingtlang thluan ah zalam phei hrawn lio kha neh hnu zun ṭhing lawng kan ngai riangmang maw lunglen aw kei lawng tuar har in kan tiam kan phai then lo in e liam riangmang na kum le caan sau in kei lawng tuar har. Lungkil in ne hnu vun ruat ve hman ka dawt sian lo na mui thlam lawng ngai zel e aw tu zan cu maw chial mal thlapa nih rung vang ṭhan hei cuan lang lai hnga maw nau nuar bang in ke. Lungkil in ne hnu vun ruat ve hmanh ka dawt sian lo na mui thlam lawng ngai zel e aw tu zan cu maw mal thlapa nih rung fang ṭhan hei chuan lang lai hnga maw nau nuar bang in kei ni len tim cang maw lunglen aw kei lawng tuar har in kan tiam kan phai ṭhen lo in e liam riangmang na kum le caan sau in kei lawng tuar har maw lunglen aw kei lawng tuar har in kan tiam kan phai ṭhen lo in e liam riangmang na kum le caan sau in kei lawng tuar har kum le caan sau in kei lawng tuar har. Ka lawm. Ah, kan i lawm taktak. Khing riangmang in na van sak ko. Na lung na na hlasak mi hi na feel pa maw? Na feel kho maw? Man in hal ta ko ning. Ah, a feel pa ko sak mi hla po cu feel ten sak ko le. Feel bak ko ti. Si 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 si. Na feel pa rua ka ti ko. Na si kan i lawm. Nan thiam tuk. Si um Zan ah khan KKG tlang ah khan kan hmu lo. KKG ah khin na bawm hna maw, nai tel ve maw, minung maw na si ve maw, na bawm hna maw? Aw, atu khi KKG CDF ah khin host bawmh ding khan an ka fial le ka bawmh hna aw. Anmah member ah ka bawmh ve cang hna ti khawh si. Zarhpi zing paoh khi. Zan ah khan ticket man nan zuar ma maw, fan na Ticket kan zuar lo, fan kan kawl bia tu si. Okay. Si si. Si ti si tuzan tuzan i kan kan tlang kan au mi hi KK uh, KKG ca kha tianzan kha ticket kan zuar ve. E, atu i tlang kan au mi hi KKG ca ti theng ka si lo khin Kale Kabo area i atu i campus khan hna la mi khi a kenkip an i fonh viar. Mah hna khi thazaang pe ve hna usih, dirkamh hna usih. Campus khan an lak mi lawmhpi nak zong si. Campus khan zong myo sin ti maw? Ka kha atu kan nih le hin cun zeidang chim awk kan nei lo sakhan lak mi kanmah Chin mi Lai mi um ve nak ahcun kha kan i lunghmuih ngai mi si le hi kong cu Dr. Roding nih tam deuh zong a van kan chimh te lai mu le atu i zel number kan tial mi ah khan mah kha kha van kuat khawh si i a tlangpi cun mah belte specific in ticket KKG ca bak ah ti i ticket a caw duh mi kha van caw ko u kha kha ticket ca bak kha cu ticket ca kha kan hei kuat hna lai i kha kha ticket nan nei lai le kha kha KKG ca kha cu a dang deuh kha si kha kha le anmah sin ah khan mah kha a se herh min anmah cun van caw u law tu zong kha nan van ka hal caah khan ka van chim duh le KKG ca ticket ca nan ti bak ah khan cun KKG ca ticket ca khan kan hei kuat ko hna lai. Cucun atu tlang kan au mi tu hi cu mah kha KKG ticket ca si lo khan atu cu Kale Kabo joint operation dirkamhnak ca a si. Cu a bikin Kale Kabo hrawnghrang i a ummi paohpaoh cu kai bikin kan kan i lawm ngai cio. Khampat sakhan a man lak khawhmi le bang kha cu ho paoh khi kan i van i lunghmuih tuk cio i mah kha lawmhpinak hrimhrim zong ah khan zel number kan tarmi ah khan thazaang van chuah cio kho lo ti kha kan man sawm duhmi hna cu si i kan i lawm. Le cheukhat tunai hna ah khan vei hna star hna tampi nan van kan pek le kha cincin hla van sak piak hna na lunghmuih tuk zong si lai kha kha kan i lawm taktak. Le star piak nak siseh, share tuah piak in siseh, cucun chawva thazaang chuah view zong hi rak kan bawm ko u. Le view zong hi atu ah view tlang aunak kip hi view tampi hna seh law a poinak cu thil zuar mi te pawl hna khi view an tam ngai le Chati dothlennak nunnak pek i i tlang au mi hna hi view kan tlawm te le hihi a pei ngai cu hi ah hin dothlennak le kan lung a um lo tinak a langhnak a si le cucaah cun hi thazaang pek cio hrim hau kan au sawsawh lo an au sawsawh lo ralkap hna dirkamnak thazaang peknak program taktak a si caah khan mah hi view i van i hnek cio zong hi kan rian bak ka si ve mipi kan rian bak ka si ve hiti hi i hnek cio ko hna usih ngaih bia i ngaih piak hna usih ti kha sawm le cah ka van duh hna le si si ahcun ka hin kan bia lei ah kal cang usih law ka hin Dr. Roding avan kan hrutpi khawh ca ka lawm taktak ani cu zei paoh ah update zei bantuk kan hal mi paoh update a kan pe kho peng mi a si atu zong zei hlan cem ah hika hrawnghrang atu kan tlang au hnawh chan cem a simi kongkau hrawnghrang in na theih tawk na kan chimh khawh tawk update van kan chimpiak ding in upatnak he ka van sawm. Oh, ka lawm Dr. Boy. Pu Thawng aw aw mawi te he hla saktu kan fanu Cin Cin. Kei cu mitu a hming Pu Thawng nih a chimmi pakhat kha ka uar deuh. Chinland par a timi te kha ka uar deuh. Na aw na aw a mawi tuk ṭha tuk. Nanmah he cun cun kan fanu Iang Len Sung he kan i tong ṭhan ka lawm. Tuzan ah nanmah Vaurawng nih nan ka sawm ṭhan i ka lawm ngai. E si, update ding tampi a um i zeizong a si ah lunglawmnak news in kan thok lai mu tuzan cu. Mitu te minute 10 hrawng ah khan ka sinah news a rak lut. Rih sakhan kan ting khawh cang ti a si. Mitu te Rih sakhan an ting cang i CNA, CNF, CDF Hualngo ram pawl he tiah an, an, an kap i detail terin cu ka ngah hrih lo. Minute 10 hrawng lawng a si rih. Cun Tio, Tio sakhan kha tu an, an do cuahmah lio a si. Hlan ahcun Rih sakhan lawng kha a rak um, ral, ralkap sakhan kha khi Rih cung i tlangpar ah. Ana ting hnu ah hin Zokhawthar Ṭio, Ṭio le Haimual karlak ah Min Aung Hlaing pawl nih sakhan a thar an rak phuan ṭhan i Haimual khua pawng ah cucu Ṭio sakhan ti a si. Ṭio kha an kap cuahmah lio a si. Nazi tampi an kap cang. Thlacamnak in rak bawm usih. Rih sakhan a chiah cang caah Ṭio Ṭio zong cu an lak khawh lai ti hi ka zumhnak tampi ka ngei. Thlacam usih. Cun lunglawmhnak thu pakhat a dang ummi cu Yakhain pyine ah dothlennak an thok cang tu hi. Mitu Kawlram zinglei nazi panga in an thok i Rate Tawng myone Rate Tawng hnu ahcun Buti Tawng le Mawngtaw a um i Mawngtaw hnu cu Bangladesh a si cang mu. Meyu myit Rate Tawng a um i khami sakhan pahnih kha Dungpaih le Chingkhali timi Min Aung Hlaing sakhan kha AA nih heh ti an kap i an lak cang sakhan pahnih mu. Khi kan kan sit hna pin kha Shan ne a shih mioh lawng si loin hmun ka kip ah rih ah cun Yakhain pyine ah kan thok cang. Teinak kan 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 ngah peng. Cun mitu ah khan kan chim i Myohsi Kalaymyo Tawngpai Myohsi sakhan ka pa Chiang Mai hmu rak ṭuannak a si hlan tiah phun hra ka cawm lio ah maw Myohsi an an ṭhuat. Cun Khampat an ting i Khampat sakhan le phei cu a rau deuh cang. Ral an ralkap Min Aung Hlaing ralkap 50 kha letnet an letnet hriamnam tel loin India lei an tli i Assam Rifle nih khe an rak an rak kilkhawi Kawlram an kuat ṭhan ti bantuk kha a si. An tli cang. Khampat kha cu mu kha kha kan theih cangmi a si. Tu kha zeizong a si ah Kunlung Shanpi Myaopaing ah hin Kunlung khi a khuapi ngaimi si. Hlan ah Ni Win san lio ah Kunlung Yet Li Se timi Bakapa he an i ṭhuatnak kha a si. Kunlung cu Tanlwin Myit i lei Kunlung cu tara ummi a si. Kunlung cu tara in khi Taluk ram Kutkhai Kokang lei kalnak le Wa lei kalnak Chin Shui Ho maw kha bantuk kalnak Kunlung kha an lak i Kunlung an laknak kha cu Nikoni ah November Nikoni ah khan a si. Asinain Kunlung khua i khatlei Tanlun mit pawng i Byuha kung an ti ah Min Aung Hlaing ralkap pawl kha Byuha kung in a miauh a miauhpi in an kap peng. Khakha tu zing ah khin an lak cang. A phoih tung phoih nih khin an Byuha hmu le midang zong cu an tli i Tanlun mit ah an tli i khakha Min Aung Hlaing pawl nih helicopter in an phur an lak maw tin Kunlung kha a dihlak in MD MNDAA le TNLA le AA kut tang a um kanmah lam kut ah um cang ti kha thawngpang ṭha a si. Cun thawngpang khan an rak thei ko lai. Karenni ram ah Min Aung Hlaing i fighter pakhat vanzam fighter pakhat F-8 kha an kap. Zaw Me Lung nih cun a engine a rawk caah a tlak si ti thuphan li a chim i mu kha bantuk kha pilot pahnih cu parachute in an tli i tu khi an zum ning ah pilot pahnih kha cu vanzam a tlak hlan ah li thi parachute i an zam an zuang i he an tli. Khakha Min Aung Hlaing pawl nih he tiin an kawl i va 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 ke thuk dingah zeica kha pilot pahnih mah tluk i an kawlnak Min Aung Hlaing nih kha tluk i kawlnak ti kha khatlam ah kanmah lem nih ruahnak ah cun tu pilot pawl khi Russia mi Russia i pilot pawl zong khi an hmang. Tu pilot pahnih ah khan Russia mi zong an um khawh an um caah hi tluk in Min Aung Hlaing pawl nih khin an kawlmi si tiah zong khi zumhnak kan ngei maw cucu a si i tu tiang cu hmuh an hrit an si hrih lo. Mah bantuk khan a si. Cun Yazacu Khampat lawng si loin tu cu Khampat in Kalaymyo an rak naih cang. Naih cang. Yazacu i thong jail kha Yazacu tit Yazacu hnit kha PDF pawl nih an ting cang i khi thong thong tla mi 100 leng lo an thlah cang mu an thlah i an luattir cang. Cucaah Yazacu cu Yazacu se dampi umnak pawng kha si i Kalaymyo he peng 16 hrawng a si lai tiah ka zum. Khatin Awngpuai teinak tampi kan co cang ti kha update si phot sehlaw a hnu ah khin biahalnak le ruahnak kan ngei ṭhan lai. A thok ka cu khatin kha lunglawmnak thu in ka hei thok lai. Ka lawm. Kut van beng cio hna usih mu. A kan zohtu zong nih khan kut beng sign te kha van nan comment ah khan van tial van langhter cio. Ya cun atu hi a ke ri hna man lak cang ti cu kan van thei i cu ti tio zong cu tu hi theih cuahmah lio a si i tu hi thlacamnak khan bawmh an hau van ṭanpi an hau i kha si a ken kip ah Yakhain lei zong Karen lei zong atu biatak tein tu hi kan dothlennak hi cu hlan hi cu chunmang bantuk khin ruahchannak he khin he chati bia hi kan chim i practical taktak ah teinak theipar taktak kha khi a lang tuk lo sin ah khin kan tei te lai timi ruahchannak he kan kal le atu hi cu ka kha a taktak in tu hi cu a van kal cutmat cang i atu nai hrawng hrang tluk in kan dothlennak cungcang ah tha thawh lung a taktak in tha a van thawh caan ding hi a um bal lomi um bal rih lomi khi si le cucaah cun tangka nan rak thawh ciomi cu hlan vialte nunnak pek ciami vialte kan tuarmi vialte kan tuar lak lai lo timi kha atu hi cu bia i chim sawsawh si lo kan a tak in atu van lang cuahmah cang i cucaah cun thawva nan rak pek ciomi zong kha rian ai ṭuannak ko tiang teinak ai hmang cuahmah ko i atu zong ah tlang kan aumi zong ah hin thazaang van pek kan phu van dirkamh an phu tlang kan aumi zawn ah khan zoh sawh lo khan zeizat zeizat tel kha cu sawma zakhat ti bantuk cio kha cu van rawn cio u law thazaang a peknak cio si i Kale Kabo area joint operation caah ti tlangtar tlang kan aumi zawn ah khan. thazaang chuah cio ding khan kan van in sawm ṭhan ko hna. Le cucun kan live zong kha share piak nak in siseh rak kan bawm rih u law ti kha ka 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 van in sawm hna. I Pu Thawng caan ka van piak ta lai. Zeitluk in dah na ve na thin hna tur pah jin khung kan ti thin tur kan ti le maw tu hi nangmah ko hi ral te ai lawm mi na si na si kan hmu le na lung um bia zong van chim pah ta law cun biahalnak zong siseh nangmah caan ka van piak ta la. Ah, Hroi ka lawm. Ral tei minawng hlai kan tei ah hin cun Dr. Bawi nih van chim bang ai lawm cem ding mi hi keimah hlah maw ka si lai ti kai ruat bak. Khi ralhrang pawl khi an tuahsernak fiang tuk ka hngalh tikah khin khi minung ah ka chiah lomi hna an si le vai ah ai lawm cem ding kan lawm cio cem te ko lai na tin ai lawm cem mi ah cun tla te ding khi ka si taktak. Ai lawm na van vai ah caan na van ka pek le Dr. Ro tu kha pakhat te Vei ah van theih hlei deuh ka van duhmi cu makha Assam Rifle pawl nih khan Khampati a zammi hi an video clip te zong tuchun an van thlahmi ka hmuh le hi uh, mai hi Minawng Hlai nih hin maw ah rak zoh khan piak ko hna a ti na hnga maw zeitin thil si hnga timi zong khan van ruah awk um ngai tu hi an video clip te ka hmuh le ka zoh ah hin a khi ngakchia hna an nupi le hna Hei ti bantuk zong hi an um, hliam hliam tuar zong hi tu hi an phurh mi hna zong an um. An khin an um le hei hi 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 kong hi tlawmpal te uh, van kan na, na, na van theih hlei mi um el hnga maw ti te kha ka vai ah pakhat van si seh law cun ka vai atu in bang kan thanh mi ah Zakhain kei zong tu kha uh, na van chim mi kha ka van hmuh ve le zette tawng kha a vai sit badak tein kahnak an van thok cang ti si le khi AA pawl an thawh khi an ram mi an thawh ding mi khi ka ngeih bak mi si zeitluk fang dah an thawh lai ti khi kan thei kho lo na tein khi hna an thawh bak si cun kan Chinram khi a zeite hmanh an ve fawi in an ta kho ti lo timi khi CG tungtat chian mu kan hei ruah cio mi khi si ko. Yakhain AA pawl biatak te an van thawh cun tu kan Chin ram hi vei ah tampi kan van na ning deuh lai ral lei hi tikhin hei ruah ton khi si ko hi kong he pehtlai zong khan tlawmpal te nangmah tungtat chet zong kha mu mang kan ruah chih ta law mah kha pahnih te kha vei ah hei luat deuh in na van chim awk a ṭhami na van theih mi mel maw timi te kha nangmah tungtat chet zong kha van cawh chih ko mu ruah mi zong kha te kha ka van hal duh ta. Ral donak lei a si. Aw Pu Thawng ka lawm. Biahalnak ṭha tak a si. Ral donak lei ṭaihpuai a si caah khin thukpi cu ka thei lo i ka theih tawk te cu ka hei chim ve lai i zeizong a si ah. Na biahalnak pakhat Khampat kem i PDF pawl KIA leadership tangah Khampat kem an lak hnu kanmah lam mipi lam nih kan lak hnu ah khin Kawl Min Aung Hlaing ralkap pawl ralhrang pawl cu an nu fale pawl he India lei an tli. India lei nih khin anmah upari a um ve i India ram India ram chung ah cun hriamnam meithal keng lo i lutmi kha cu humanitarian assistance pek i rak zohkhenhmi kha an tuah vemi a si ko. Kanmah lei PDF lei zong khi tampi Assam Rifle nih an ka bawm ko. Cucaah kei Mawlaih tiang in khi ka Kaliwa PDF pawl hriamhma a nganpi tuarmi zong khi PDF lei zong khi Imphal tiang in Assam Rifle bawmhnak he Imphal sizung tiang in kan kuat ve ko. Cucaah cun Assam Rifle khi tu Khampat i ralhrang pawl an nu fale anmah hriamnam meithal keng lo i India lam an lut tikah an rak tlawmpal te eidin an rak pek an danya pawl an hriamhma pawl an rak zohkhenmi kha cu anmah policy nih an tuah mi si ko tiah NUG nih cun kan tungtat ve ko. Asinain an anmah kha khi tin Tamu lei i Min Aung Hlaing te sin ah va pek ṭhan ding maw khami kha cu kan hnih hnaing lio a si India lei he maw cucu a pek lo ding in maw khat bantuk kha si. NUG nih cun Assam Rifle an tuahmi kha kan kuatnak zong kan ngei lo, thaukhannak zong kha kan ngei lo, anmah an tuah dingmi an policy in an ralkap upadi in an tuah ve mi si tiah anmah India ram i lukpain khuan kan ti lai cu mu an hmang. Kanmah zong khi a herhnak an zohkhenh caah khin ti kha ka let khawhnak siseh law maw humanitarian aid an rak pek ve ko tiah kan hmu. Pahnihnak ah si Yakhain ram Yakhain pine lei i AA nih an kap ding hi ka rak hngak ka saduhthahmi a si. Tu ahcun mitu ah khan ka chim bantukin tarin kong bak a si. Tu kan thei bantukin KIA he Ninawng Mahamik phuai thum khi myo ne 11 Shanpi myaopaing ah khin an lak cang he ti an ti. Khakha Min Aung Hlaing khi hmunka kip in kan do hau cang. Atu khi a rauh hlan ah Tanin Tari Taing Tawngbaing Taing zong khi an thok lai tiah ka zum. Ka Sakaing Taing in an thok cang. Pinlebu, Kawlin an lak cang mu KIA U song hmu in AA zong an tel PDF pawl. Cun tu Yakhain nih an thokmi hi a ṭha tukmi si, an tuah ding bak si tiin ka hmuh. Kan ṭawhlan yi zong ah khin awngminnak tampi a si lai. Cun Yakhain pawl nih hi AA pawl nih khin ka theihmi a sual lo ahcun tu kum February thla hrawng kha sin ka thei. Min Aung Hlaing he Min Aung Hlaing pawl he ceasefire si loin humanitarian pause an ti. Mipi an har tuk. Cucaah mipi nih buh le eidin an ngah khawhnak dingah i kap lo tein kan um lai ti khi gentleman agreement bantukin humanitarian pause kha an rak ngei na le hmuh in. Cucaah Yakhain ram ah khin tu tiang kahdonak a um rih lomi a si. Asinain tu cu AA pawl nih khin enough is enough an ti cang ah ka hmu. Cun chance ṭha tuk a si cang. Myaopaing ah AA nih kan kap i kan neh cang ti caah this is the time, a caan a thleng cang tiin an thok cang si ruangah khin kanmah democracy duhtu, zalonnak duhtu mipi nih cun tha kan pek ding, kan lunglawm ding si tiah ka hmuh ko. Cun tu i Rati Tawng myone hi a biapi ngaimi myone pakhat a si. Rati Tawng cu Bengla Pinle o ah Yumit Me Yumit maw Me Yumit i Timbaw Sikkan pakhat umnak a si. Cucaah khikhi Yakhain AA pawl nih an control ahcun Pinle rili he ṭhut paoh a ṭha ngaimi a si caah khin an ṭhawng chinchin lai ti khi ka hmuhnak a si. Cu lio ahcun kanmah Kali Kabaw tu zan kan tlang aumi hi a biapi ngaimi si. Kali Kabaw joint action maw joint operation hi a biapi taktakmi si. Tu khi kan theih ning ahcun MNDAA, TNLA le AA pawl, KIA pawl nih khi tluk in teinak an ngah khawhmi khi drone bak nih, drone bak in technology a ṭha tukmi federal wing timi he drone in he tiah Min Aung Hlaing sakhan khi an phom dih. Kha tikah khan zeihmanh an tuah khawh ti lo. Cu tikah drone nih an tei hnu ah khin leilam in an lut ah khin sakhan pakhat hnu pakhat tu cu sakhan za hnak tam i rel cawk si ti lo mu khi Min Aung Hlaing sakhan khi an ting cangmi a si. Cucaah cun ka chim duhmi cu tu Vaurawng nih a aupimi Kali Kabaw Joint Operation ah drone cawknak ding hi kan ngeih tawk tangka in rak bawm u si. Tu hi a caan a si. Tu tluk i caan ṭha, chance ṭha a um lo. Kum 70 leng lo a ka uk an ka uktu ralkap pawl kan tei khawhnak ding hi khua a rak vang cang tiah ka hmu. Cucaah hin tu hi a biapi tuk caan a si. Ṭan lak usih, bawm cio usih ti kha ka hei ka hei chim ka lawm. Ah, hello, hello. Lawm tuk, lawm tuk. Dr. Boy, mah vial kha van sri si lo. Hnu ah herh ning kan van pe ṭhan ti lai. Eh, siseh, si kan i lawm, kan i lawm taktak si. Thawngpang theih tlei, cucun theih nuam cemmi ruahchannak kan pemi thawngpang lawngte kan van thei hna le kan van lawm tuk cio. Le si thazaang pek an phu a bik in a hauh bak in an kan hauhmi cu drone cawknak bak khi si tutan ah hin. Le atu vaurong i thazaang kan chuah ning hi kan lung zong a leng ngai. Hlan lio cun tlang kan au ah hin bantuk ah hin zeimaw zeimaw zat rak chuak tawn le atu hi cu mipi zein dak kan si kan tha a zor ngai le tu hi hin drone cu a man kha a fa pah tikah khan zeitin dah kan tuah hnga ti a ruang zong kan thei ti lo. Ruahnak zong hi cheuh kan hau cang tu hi le zeitin lah uito uito chumh awk uito chumh ti cu a um lomi bak chung i van chuahpi khi Lai holh in uito chumh kan ti le zeitin uito he kan cum hnga ti awk a ruak bak kan thei ti lo tu hi drone pakhat tel vau rong tu tan ah hin kan chuahpi lo an cun a pei kho ngaingai dingmi khi si le Khrihfabu zong kei cu ka ruahmi cu ka bantuk ah hin Khrihfabu zong nih hin zanga cio thongkhat cio ti bantuk nak hi van thawh hna van thawh u sulaw cio sulaw cuticun khi midang khi cu van hnorsuan len awk khi kan ṭha tuk ti lo le cuti tel cun ṭang usul ti tiang khin kei cu ka ruat le khakha a har tuk ding khi si lo le a herh tuk mi a si caah khan le cutiang cun kan dirhmun ka si i pumpak cio zong nih khan atu ah hin a kan zohtu zanga hrawng kan si ah hin cun 50 cio maw 100 cio maw hi van thawh u sulaw khan nih khan kan saduhthai a van tlinter ding si ko nain a thawhmi kan tlawm tuk la tu tu khoi biak kule yang yang update ding nan nei maw kha kha vei ah fak nawn tein sawmnak he update nan neih cun biak ku nangmah van au hmasa kan update ding he cun mipi kha drone cawknak hnga ding atu i kale ka bo dirkam an phutnak kong kha van sar man ta ve hnik. Eh, Dr. Bang lawm. Ah, velo ni she sirin kale ka bo joint operation ca khan tia dollar 50 a rak thawh le mipi a kan zohtu vialte kha tlang au velo ah khan kan cha le pawl kan rak sawm mi hna kha walian te hi ti pawl kan rak sawm hna lo khan drone kha kan herh cem ko an rak timi kha si le drone pakhat tel chuahpi hi cu kan i zuam hrimhrim hna la hi tluk thawngpang tha thei ah hin cun thawhphak ah hin a panh kho tuk le kan tlung deng cang timi ka thei le kai lawm tuk le mipi a kan zohtu vialte zong kha kan neih chin thluahmah le hi bantukin thawngpang tha kan theih cuahmah lio ah hin na ngeihchiah chawva kut tampi rak samh ve tluk hi tluk thawngpang tha theih cuahmah lio ah hin cun kan lunglawmhnak tete zong hi dollar 50 tlawm a tam si zong ah 20 te si zong ah 30 te si zong ah kan ti khawh tawk te kha tutan ka le ka bo kan ta le cha khan drone pakhat te tel cawk piak kho ding i zuam hna usih law na ngeihchiah chawva kut kha tutan tlang ka nau pel lo ten rak sam ve lo nai lawmh ve le na lung a lawmh ve si ko ah hin cun hi tel hi na lung lawmhnak tel ah hin cun na van thawh ve bak ding si 20 30 50 si zong ah 100 si zong ah mah te kha rak tho ve u law timi te kha ka van in sawm hna kai lawm mai vel kha si ko seh. Kan i lawm. Yang yang. Siseh kai lawm tuk Ṭha Thla peng sinin Kalay Kabaw Joint Operation dirkamhnak caah tiin dollar 50 an a rak thawh ṭhan kan zapei van bengh piak ta hna usih. Ah, kan i lawm tuk an van chim cia lengmang ko le chim nolh lengmang nolh lengmang hi cu a ngaitu ca zongah khin ah sim a tlai ngai la sinatein chim lo awk ṭha lo au lo awk ṭhan lo ka theihmi le ka hmum hi aupi lo in ka um kho lo ti bantuk kha si cang. Ah, nunnak a pemi hmanh an um lio ah kannih Pathian nih a kan pek ciami chaw le va kan chim lengmang bantukin a tlawm a tam ah kan buaimi si lo i drone drone pakhat cawknak tel Hi tluk Chin miphun Pathian nih a kan cawisan lio le thluachuah a kan pek lio kannih nih Lai thil ṭha ṭha kan i hruk lio le angkilum ṭha ṭha thilpuan dawh dawh eidin thawthaw in kan um lio ah kan ṭa le kan fale ramtang ah nunnak pek in thaizing kan thi la maw kan nung la ti hmanh thei loin ralram ah an khuasak lio ah Pathian nih an pekmi chaw le va nang van i dap law a um ko la a um ko tlukin Pathian nih ramdang ah ram ṭha ah Chin miphun a kan hruai le hi te tal hi cu kan ram le kan miphun teinak ding caah Pathian nih na chawva an hal bantuk khan rak ruat law rak tho ve hram ko timi zong kha van sawm chih kan duhmi hna si. Atu kan kan atu kan aumi caan lio te si tikah atu tu zing e ka hin puding nih puro ding nih a kan chimh bantukin ri ri sakhan an lak cang nak lunglawmh pah he zong in khan na ti khawh tawk te rak tho ve law lunglawmhnak in a chuakmi theipar kha kan ralkap hna caah khan thil lian nganpi rak chuak ve lai caah khan zei kan ti hnga Pathian nih an pekmi chaw le va kha kan ram le kan miphun caah rak hmang ve hram ko. Christmas lai zong si i tuten cu ka hni cawk ding can ai ah ka angki cawk ding can ai ah kan ram kan ralkap hna caah hin ka kut van samh ve ko ding timi ruahnak lungthin put ngei bu tein khan nan kut rak samh cio ding in kan sawm hna. Kai lawm Dr. Boy. Kan lawm kan lawm. Si kan nungak pawl hi an hmai khah ding bak si lo kha mu man chimmi bia kha. Cucaah cun kha Cin Cin nang te update ding na nei ve ma tu kha cucun tulai bantuk khan va chim zong na van thiam ngai ve le nang kha fak nawn tein atu hi ve a kan zoh lo mi tiang khin ve hei phan kho ding khin van ve siau van thlan nik. Update hi cu nan nungak nan update ko rua le biachim hi cu kan thiam lo. Kan thiammi si lo khin kan thinlung ah ummi hi dothlennak a chungah kan vun pil deuh ve tikah kan lungduh bia khi si le Kale Kabaw lei pawl hi zeitluk in dah an biapi tiah keimah pumpak ka hmuh ning le ka ruah ning khi tlawmpal chim ve ka duhmi cu kan inn leng i kan inn hlei i kan hauka lawng kulh lo khan kan inn area kau deuh in kan kulh khawhnak ding ah khin Kale Kabaw khi an ṭhawn ngaingai hau. Ni inn area a kau deuhnak na hau hruang kha a feh lo ahcun uico he caw he na he an lut lai in inn leng tiang khan ek an zunh ko lai. Cucaah cun kan hau hruangpi ning khin a feh le a cah khi a hau ti khin ka ruah i cucu Kale Kabaw lei kan hau hruang pakhat a simi kan pasal ṭha hna an ṭhawn khawhnak dingah mipi nan chawva kan in herh peng ko hna. Pumpak cio nan pe lo kan in ti hrimhrim hna lo nan pek peng nihin ni caan tiang vaurawng he si ah atka dangdang phu tampi he nan kut nan samh lengmang nihin ni tiang nan pekmi zong kha kan in hmuh khawh hna kan in lawmh hna atu zong hi teimak kan chuah piak deuh rih u tiah upatnak he kan in nawlmi hna tu khi a si i vaurawng he hin hmun khat ah Kale Kabaw caah hi dothlennak ralhrang hi doh ṭi ding in keimah pumpak zong khan upatnak he kan sawm hna timi kha chim ka duh ka lawm. Ke ka van pe la update pakhat te. Ra thla mala hi rau rau tu za hin cun rat lo nga bak lo hi ti hau. Rau rau. A Tian Hin Thang sanin dollar 50 rak lut chan kan i lawm tuk e. Pathian nih thluachuah pe chin lengmang ko hna seh. Biakute. Velo. Maryland khuasa Pu Siam Hu sinin dollar 100 a rak tho ṭhan ve kan i lawm tuk kan i lawm tuk. Nan tho thluahmah u kan tho thluahmah u tluk thawngpang ṭha theih lio ah hin nan lunglawmhnak thil zong kha nan tho thluahmah u law. Ha, Pu Van, nangmah chan. Tu tiang ca update ka nei lo. Le. Salai ka ti na um tu dan te ka ka lung hring ngai. Atu hi US ka tlawnnak ah ka zeizong vialte an ka hlongh dih le income zong ka nei ti lo le hi tluk le kan ram nih a herh tiah ka ti le tu hi zarh khat dur chia ka khawm cang. Kan inn hmai ah tahrang ka tuah le cu ahcun ka lennak puai ka kalnak paoh an dur chia hi ka van i lawipi le atu hi pakhat ah pia hra si le ma cu cu atu hi ka khon cuahmah lio si le thlakhat ahcun zeimawzat cu a chuak te ko la ti kha ka zumh i ka tha chia lo. Cucu zeicahdah ka tuah ti ahcun kan naih ah naih lo ah kan si khawh chung tein a um lomi kha umter caan a si. Hi tluk i a larmar te kan duh tukmi, kan herh tukmi, kan dothlennak a par kan phak lai te i kan thlacam sual a si ahcun tiah zeital a ṭhathnem ah tiah cucu kai timhmi le ka tuahmi kha a si i atu ah mi tampi nih hi vialte kut nan samh cang kan i lawm tuk. Hi pin lei ah kan herh chinchin atu lio te hi atu hi khua a dei lai te fingrei a cah lai te i a mui a fah bantuk te khin nihin ni ah hin kan thawhbur hi kan herh lio te si. A fah cingling te si i cucu kan zapi tein kan ruah ciami chungah khan biatak deuh tein teiman thlu in van ruat u si ti ka duh. Cun uh, Cincin nih na van chimmi kan hau hruang kauh ding na van timi kha Bible uh, khi ka lung ah um ngaingai. Na thlam kauhter tuah timi uh, Bible lei in hla zong thlacuang zong a ummi kha mah kha kha nihin ah hin kan herh kan herh taktak khi si. Atu Min Aung Hlaing lawng a za rih lo. Mihi a lim hnu ah hin kan nih Chinmi nih tam tuk kan herhmi rian tam tuk kan i bat rih ti kha kan thinlung nih a hngalh ciomi kha si. Le mah vial kha si selaw uh, puding kha ka lung a um tukmi te si le uh, bia pahnih te van hal ka duh i uh, kan hnulei deuh a luan ciami zarh thum ah khan news pakhat uh, minung pakhat Kawlpa nih uh, a chimmi i cu nihin ni ah tlangcung lei in uh, unau rual pathum nih khitluk khin Mi Aung Hlaing cu an ṭhuat cuahmah cang. Lem hi lio ah hin kan nih Kawl nih Myanmar Tatmadaw kan naih a hau. A ṭhawng bik kan si a hau. Cu lo ahcun ram chungah daihnak a um kho lo timi kha biatak te khan a chim. Cucu pakhat cucu NUG nih zeitindah uh, nan hmuh ning uh, i vennak te hna khi a um maw timi kha pakhat. Cun uh, atu unau rual pathum hi tluk i an ṭhawnmi hi Tuluk lei i heh ti i Tuluk he pehtlai in uh, thil ngia thlaitu nih an chim ning kha nan hei theih cio ko lai i mah anmah le an strike cio ai lim hin cun hina pawl zong hi ngol te dawh an si ko ti te hna kha a um tikah cun atu i ṭhal caan dothlennak le atu unau rual pathum komh uh, an cawlcanghnak hi ai pehtlai lo hi ti bantuk te hna kha uh, bia khi a phunphun khin a um i ma cucu uh, van kan fianh kho law ti kha ka van in sawm ko. Kai lawm. Oh, ka lawm pukung. A si. Uh, tu tlangcungmi nih dothlennak kan tuah KNU, KNPP, uh, KA, um, KIA maw CNF uh, tlangcungmi lawnglawng uh, nih an do bantukin a lo Kawl tangin ta tattat in uh, Kawl ralkap a um lo ti bantuk kha uh, hmuh khawh le zoh khawh a si ko. Ruahnak tampi a um lai i um, hlan ihsin uh, Kawlram ah khin independent kan ngahnak kan ngah hlan te ah 1947 Constitution a chikhan upadi ah khan Aung San a thih hnu ah khan Aung San kha July ah a thi i September ah constitution kha an rak suai 1947 September ah. Mah ka in kha a hmaan lomi a si, a ṭha lomi a si. Khi Tawngdan pyine le Pyimah Kawl khi cu anmah nih Pyimah bantukin ruahnak an ngei. Pyimah an nih khi cu proper Burma maw ministerial Burma ti bantukin Pyimah G kan si. Pyine pawl khi cu ti bantukin anmah hnak i a te deuh a hme deuh i ruahnak kha um. Cucaah Kawlram Burma ram independent a ngah ka te i kan ram a lan rawk. Mah zong kha zoh u law a lai ah arfi nganpi pakhat cun ar arfi a hmat a hme panga nih an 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 kual mu kha bantuk khan anmah kha Kawl pawl khi a lai i arfi nganpi bantuk Chin Kachin Shan khi cu arfi a fate Khakha Aung San i a duh ning he zong khi a kaih ti lo ti kha a si. Cucaah cun tu tiang khin dothlennak ah khin ABSDF te hna an ṭhawng. Kawl hmin in an, an ding bal lo. Kan nih tlangpar mi nih cu Kachin Army kan ti ko. Shan Army, uh, CNF, Chin Arakan Army kan ti ko. Kawl kha uh, Kawl hmin in an ding an dir lo. Ṭimah sinak khi an dir tiin uh, cheukhat nih hmuhnak an ngei. Cucaah cun mah hi a ṭia lo. Tu hnu ah cun federal democracy ngaingai kan duh ahcun Kawl zong hi a ngan zong an, an tam zong ah a hme zong ah tine pakhat bantukin arfi a, a tiat in eh, size a bangmi arfi bantukin um lai ti kha ruahchannak a ngeimi tampi zong kan um ko. Zeizong a si ah khakha a tuanbia in a rak thoknak maw eh, Kawl pawl cheukhat ruahnak ah anmah khi cu pi mah kan si ti bantuk i ruahnak an ngei ti kha ka hei lantirnak a si. Cun khatlei ahcun a minung pei an tam ko cu ti i ruahnak zong kha eh, ruahnak ngeimi zong tampi an um ko. Zeizong a si ah mah kha cu kan eh, federal democracy ngaingai kan kal tikah mipi nih kan duh thimnak in kan kal ding a si lai. Okay, tu cu na biahalnak ah lut sehlaw a si. Tu kha BPLA ti bantuk uh, Bama uh, Liberation uh, uh, Army te hna maw khami uh, phuai zong kha an phuai cang. Asinain tlawmpal te an si ko. E kha kha mitu ka chimmi Kawl zong khi Bama khi pine pakhat i kan um ve hau tainginta pakhat pe kan si ko cu ti i lungthin ngeimi ruahnak ngeimi zong khi tu nui u taw hlan i hnu in khi cu tampi an rak ummi zong khi thil ṭha ngai a si. Tu ahcun practical cun Bama tatmaraw cu a ṭhawngpi na um rih lo phoih hnih phoih thum cu an um cang ti kha a si. Zeizong a si ah a ṭhanak dingah Min Aung Hlaing a piuk hnu ah khin lungthin ruahnak he nation building a ṭha ngai a thar in kan ser tikah khin a ṭha ko lai dah tiah ka zum. Mah par ahcun NUG nih khin policy ngaingai cu a ngei rih lo. Min Aung Hlaing hi piuk sehlaw federal democracy si sehlaw Pyine 14 in maw kan kal lai? Shit pyine mu zong khi um mu. Shit pyine ti cu Kachin Kaya Kayin Chin le Bama zong kha pyine pakhat a si lai. Pyine pariat in kan kal lai ti zong khi ruahnak a um. A a si lo. Bama pi kha minung an tam tuk i pyine pakhat lawng i chiah cu a ṭha lo tu i Sagaing Taing, Makui Taing, Mandalay Taing ti bantukin Taing pasarih khi pyine level siseh law kan dihlak in pyine 14 in kan kal lai ti bantuk ruahnak zong khi um. Mah ahcun NUG nih hin clear cut uh, fiang ngai i policy mah hi si lai ti cu a um rih lo. Uh, mipi nih a sungphiat ding ti kha uh, federal democracy uh, Charter 1, Part 1 le Part 2 ah zong a ṭialmi a si rih ko ti khi ka letnak si seh law. Cun atu na, na halnak pahnihnak kha MD, MNDAA, TNLA le AA pawl plus KIA hi tluk in an ṭhawngnak hi Taluk nih a bawm si ko lo maw ti kha a si. Taluk nih direct a bawm ti cu tu tiangin kan hmu lo. Asinain kan theih ding cu Peking khi Taluk Mah Beijing nih a policy khi a dang. Cun khatlei ah Yunnan province an ti Yunnan pyine khi Kawlram tiat hrawng a si cu. An, an population lu uyi khi tan nga se chau se Kawlram Kawlram lu uyi he an, an, an i khat khi Yunnan pyine pakhat lawng hman khi a ṭhawng taktak mi a si. Cucaah cun Yunnan pyine chungah khin Kokanh khi tampi an um. Tu uh, MNDAA Kokanh pawl he uh, kanmah Chin le Mizo bantuk maw India ram Mizo bantuk khakha tu MNDAA pawl khi Yunnan ram i anmah unau Kokanh pawl sinah khin thazaang laknak ṭha ngai an ngei. Cun khakha pakhat siseh law Ta'ang kan timi Palawng maw Palawng ti cu an duh ti lo i tu kha Ta'ang ti si TNLA. Khakha hlan ahcun Shui Palawng Ngui Palawng kan ti maw khakha Ta'ang an si cang i Annih zong khi Shan ram ah khin lu ye a ṭhawng ngaingai mi si. Self administrative area myone pathum maw pali maw an si kha maw tu kha an lu an tam ngai. Zeizong a si ah annih khi ngaite ti ahcun AA zong a tel in Taluk it e kit an rak si. Tu tu taihpuai ah hin Taluk nih an bawm ka tinak si loin hlan pi in Taluk hnen in e, bawmhnak an ngahmi si tiah theih an si ko. Cucaah cun tu kha Taluk nih khin green light a pek rua tiah kan ruah. An Taluk rampi nih tu an domi 1027 khi Taluk ṭhauhlan yi nih an thei lai lo ti cu zum zum a um lo. Cucaah Taluk nih khin kan dungzar ah zong ka chim cang bantukin kan ruahnak ahcun Taluk ram nih khin Min Aung Hlaing khi an zum tuk ti lo. Tu kum thum dengmang a si cang ana a tingnak. Taluk ram i policy simanking nganpi an ngeihmi BRI Belt and Road Initiative kha Min Aung Hlaing chan kum thum chungah khin Taluk ram nih pakhat hmanh a tuah khawh lo. Cucaah cun Min Aung Hlaing par ah khin zumnak an ngei ti lo, an sik piak cang. Cucaah cun tu a phuaih pathum nih KIA nih an domi khi Taluk nih cun okay tiin mi sing a piah a piah si ko lai tiah kan zumhnak a um. A bawm direct in a bawm lo nain ti kha sisehlaw cucaah cun an hriamhnam te hna khi caan saupi Taluk ram in Wa ram in an ngahmi si caah an ṭhawng ngaingai ti kha ka letnak sisehlaw nak pakung nak halmi kha ka let ngah maw ti cu ka thei lo ka lawm. Hello, sakau sakau. Mm. Siseh kha kan i lawm kan i lawm taktak si. Uh, si update update caan mani pe ta riu silo tunai yang yang le uh, biakku kha nan nan man ngai rua tu kha le update uh, yang yang Okay, siseh a sur bakin ka van sur la mu. Uh, Pu Ngun Peng a tlang lo pei si hi. Kanmah khuami ka ti la. Kanmah khuami Pu Ngun Peng sinin dollar 50 cun Ni Oi Sang sinin dollar 100, Siang Cung sinin dollar 100, Zephai khuami Pu Tluang Sang sinin dollar 50, Ceu Thang sin dollar 100 ma vialte kha rak lut. Kan i lawm tuk rat thluahmah u hi rat thluahmah u rat thluahmah u. Cio zong an lak deng cang hi. Mm. Biakku. Oh. Thangzang khuami Hmun Cung Khar sinin dollar 100, Chan Phun Thang sinin dollar 100, Thau hi kan khua si ve Pu Khua Kil sinin dollar 50, Lawngtlang khuami Van Dong Mang sinin dollar 100, amma vial kha an si le kan i lawm tuk tinak za pei beng hna usih. Tu hnu zong ah update tuah ṭhan lengmang kan duh rih ko. Kan i lawm taktak. Chan Phun Thang timi kha Pu Van nih durchia ka khawm a ti ruangah ka van thawh a timi si Pu Van na man tuk ve na na man ve na durchia na durchia Pu Van na bia nung he na bia nung he na durchia khom mi nakin na au mi nih tam deuh hmuh rua tu hi. Se se kai lawm tuk. Hmm. Se se. Cucun kan phone kan zel number kha a ṭhing kan rak hmanmi kha an uak ti lo. A bikin 443904625 timi le uh, Pu Thawng na number zei si cu na ṭhing na number hmanmi kha ka fan philh. A donghnak kha 7171 in dong. 717 a dongmi khana pahnih kha an uak ti lo. Tunai khan Pu Tha Cung nih khan uh, a ṭhing ah khan kan kuat le ti le khakha a lut kho ding khi si lo nain mah kha a ṭhing kha a phone hrim kha ai hmang ti lo khi kan kan thlen cang atu number thar hin le ruak ka bak kan thei ve lo le atu kan tarmi 2409041902 mah te kha atu ahcun kan van hmanmi kha si kha te khan kuat khawh kha van kan zuam u ti te kha van chim ta ka van duh le kha si ahcun kan khual hla lei in bia he lei he hla lei he kan khual ka si mi cin cin kha hla lei in van kan van kan update ding ka van sawm than la aw hi tuzan cu tu atur bak kan tur ko hi sakhan an ting an ting ti thawng theih tluk kin dothlennak ah an cun tu lio kan tlang na thawngpang tha hi um lo le kan i lawm taktak hna. Helon tampi ka nei. A tom tom bak in vun thlak thluahmah hna. Kai kai lawm taktak keimah hrimhrim zong kan hau hruang kha a ong mi kha vun phih deuh rih ko hna simo hla ka sak chung hrimhrim ah hin arfi zong siseh tangka zong siseh a share zong in siseh a dirpi ding in kan sawm chih duh hna. A hmasa bik ah khan kei lawng tuar har timi khi si le atu cu ka u le pawl ka ṭa le pawl he len ṭi ding in hi dothlennak lamthluan ah hin kut i tlaih in len ṭi ding in khan len ka duh e timi si la. Hello, hello. Nunnem te aw nangmah lo cun kei ka lunglen a zual chin. Hla nih kan ṭaw tawnmi chokhlei pangpar nih an par ṭhan e nunnem te aw nang le kei taw ti lo cun Len ka duh e chokhlei pang par mawi tang ah nunnem te aw bong fate bang zuan khi hei thiam ve ning law nitin in ka ton hna ka dawt nunnem cu zan i a mui a ceutertu Thlapa nih an hruai zawn ah len ka duh e kan cung thla pavang tang ah ka ngai tuk e nem te he kan lennak fing le tlang hrawn cung Pathian nih ka dawt samhri kan si seh. Zan i a mui a ceutertu kan cung arfi le thlapa len ka duh e kan cung thla pavang tang ah nunnem te aw an chim tawnmi sawl tling le ngan bawm bang i Nang le kei ṭhen ti hi cu um ti hlah seh. Kan rak ti kha tu ah hin cun sian lo ka dawt nun ne maw? Mit sir ven hman ka tong lo e kei leng hi. Ka ngai tuk e nem te he kan lennak fing le tlang hrawn cung Pathian nih ka dawt samhri kan si seh. Zan i a mui a ceutertu kan cung arfi le thlapa len ka duh e kan cung thla pavang tang ah. Ruahchan awk na ṭha ṭung lo ziah hen fak deuh in ka ruah piak kan ti ṭung. Ka ngai tuk e nunnem te he kan lennak fing le tlang hrawn cung Pathian nih ka dawt samhri kan si seh. Zan i a mui a ceuter tu kan cung arfi le thlapa len ka duh e kan cung thla pavang tang ah len ka duh e chokhlei pang parmawi tang ah. Kai lawm. Hmm. Tu hi mai an nai me ve maw? Pu Van, van comment ta ning ai. Na ka ti la lo ti ka phan ning. Oh. Lai lei nungak, lai lei nungak an sam pum lai i futhu li hiti an kirter mi nak te khin na aw a par lei te khi Ke a ṭha deuh. A mak khi si. Na aw hi cu ai phun dang ve hrimhrim. Yang yang zong a aw ṭhat ning ai phun dang. Biakku zong hlasak thiam hi khuaruahhar cu nan si ve. Uh, ka lung ah hong chuak ngaimi cu uh, hla nan sa cio le nan thiam cio asinain pakhat le pakhat nan aw hi ai lomi um bak lo. Cu bantuk cun atu kan dothlennak zong hi CDF cuka CDF cuka kan si cio kan i dang cio nain kan dohmi khi cu Min Aung Hlaing pi khi si ko. Mm. A mak kho tuk. Te vau ah hin lunglen thiam tak mi kan um a thiam lo tak mi kan um le kan pu thawng he lunglen a thiam bak lo mi si le lunglen a thiam bak lo mi pu thawng man comment. Kan pu thawng kan pu thawng lam cu lunglen lei ahcun thir tung bak si ko. Ah. Lunglen lei cun ṭawta bak si ko cu. Kei ka rak ṭhat ve nak kha hi hi Min Aung Hlaing dohnak dingah thir tung bantuk bak i a dir ve mi ka sinak kha a khatalei rak ṭha ve hoi caw kha ruang kan taw vau rawng a sinak kha rak si caw. A si atu nai hla sak ah na lung la a van liang kho pa ve mai riang riang in. Ah, bantuk te cu zei vei ah zei kan ti la thiartum bantuk si zong ah anmah Min Aung Hlaing khi khuachia thinlung neimi hmenh vi ti ah Tatmadaw hma khi vei zong hnalung ta nih si ren ti ve ko khi ha hnalung ah hnalung ta lunglin le tat wa ren ti ve ko khi te khi phun te si ve la. Si si. Ka si le biakku le yang yang kha update ding nei do nan sin hmai he vei Caphun phai te na um le. Yang yang. Lo rai maw kha. Siam na van sa pari na bia na ka tom pa te a thei van thei kan do ri. Vei ma lo ah dam te um ahcun a ra laimi kum ah khin ruakkhua ka kal la le ruakkhua pawl ma ta khan hong chuak le kha hong chuak thluahmah u ruakkhua ka family pawl kan ti hna la tu zing cu ka family pawl Pu Thang te khua. Uh, Duhceu cung ruakhua simi Duhceu cung simi khan dollar 50 cun ruakhua si ve ṭhiamṭhiam i Darkling family sinin khan dollar 50 mah ka ka pe be hna usih kha ran chuak kho ma u hi. Talo ahcun nan i chir tuk te la nan i chir tikah hin cun chir san tlai ti ṭung la lo le. Mm. Biak ku te. Hau kan khua seve chiam ramkiau te chungin dollar 100. Paron khua mi duh thang sinin dollar 50 ma kha kan rak nei mi hna chan kan i lawm tuk tina zape beng hna usih. Hi tluk mi lung lawm lio ah hin van tho thluahmah u law van tho thluahmah u timi te kha van in sawm. Si tuzan tuzan bantuk cu rak kan zoh sawh hrimhrim hlah u hi bantuk thawngpang hi hi dothlennak lamtluan kum hnih le cheu kum thum dengmang chungah hin bantuk taktak khi kan thei bal rih lo i lawmh um taktak si kan ralkap hna rethei lengmang i an nunnak atu ah an tuarmi vialte an tonmi vialte ruah i ral tei lo um ding ca si hmanh a si kho lomi khi si bantuk teinak thawngpang tete kan theih hi tulio kan dirhmun thawngpang ṭha vialte tak vawlei lei thawngpang ah cun nak ṭha hi thawngpang ṭha a um lo a ṭha cem khi si ko thei chin lengmang rih usih timi saduhthah thlacamnak he khan chawva zong kha kut zong kha van samh cio ko rih u law thazaang van chuah cio ko te kha van chim ṭhan ka van duh. I kei kha update te ka van tuahnak khan Pu Van le Pu Thawng kha biahal ding nan van nan van hal ciami um van van ka van pek tan na la ro ding biahal ding khan nan van nan van neihmi um maw? Oh, si bia avaya khati update le ven han na van tuah pan nak khan na van lak lo sol la a ro nih van kan pe piak ta sa ti ko van duh mi te cu vai si. Uh, NUG lei khan tlawmpal na theih mi zong um lai ro kha uh, atu uh, zei kan ti la Colin Colin kha ralhrang pawl nih a vui khatnak ah khan minung zahnih hrawng in an kal hnawh hna le Colin kha va ṭaih ṭhan ning khan va lak ṭhan ning khan an kal hnawh rua hna kha khan zatceo hrimhrim kha an rak ṭhuat rua hna anmah lei kan ralkap pawl nih. Cun a vui hnihnak uh, vei ah khi Kawl Kawl tapung misual pa uh, phungki pa i a zuatmi PDF pawl nih vui hnihnak kha zahnih reng lo hrawng nih an kal hnawh ṭhan rua hna. Kha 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 an rak ṭhuat dih ṭhan rua hna le mah kha vei ah hika mipi theih fiang deuh awk in tlawmpal van kan ruah to la ti ka van duh. Cun uh, an chimmi ah khin Colin le TJ hi aa neih ngai rua. TJ hi mi si ve rua, TJ mi hui mu. Mah hihi an an tongh cuahmah, an khap cuahmah le ting ning in an kah cuahmah ti kha Kawl media nga ngai si lo khiti an aunak hrawnghrang khi si media si ka fiang ti lo ka theih i kha hrawnghrang update te kha tlawmpal na bang kan chim khomi um si ahcun a van na sawm duh ta ṭhan mi si. Ah, hro. Okay. Keimah nih pakhat te van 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 hal chap mu ka van duh ve mi cu atu uh, mio an ting cang mi ah hin uh, admin admin hi zeitin dah mu mio i admin hi an an van tlaih colh ning khi a si timi hi na na kan chimh khawhmi um maw? Admin kha din ai thlen ning si timi kha mu. NUG nih ṭuanvo an lak kho colh maw? Zin na hmaan lak ning si timi zawn te hi chim awk ṭhat ahcun van kan chim kho chih te ti ka van duh ngai. Okay, ka lawm. A hmaisa Pu Thawng halmi kha uh, ka let ka hei zuam lai i. Asi, Kawlin kha an uh, PDF KIA AA nih an ting cang i kan theih bantukin uh, first ever district yung uh, Khayang yung Khayang myu a ummi ting khawhmi si Kawlram ahcun a biapi ngai. Cucaah cun uh, Aung Min hmuh nganpi a si Kawlin Kawlin ting khawhmi kha. Cun uh, an ṭialmi na chimmi kha a hmaan ko. Kawlin kha a tlak tikah Kawlin pawng ah khin uh, Wintu khua a um. Wintu khi ral Min Aung Hlaing ralhrang pawl tampi an um rih. Mah kha cu an lak khawh rih lo mu. Cun Kawlin pawng i Pinlebu an lak cang. Thi chaih te hna cu si an thuat cuahmah lio a si. Zeizong a si ah an ṭialmi kha a hmaan ko. Kawlin a tlak hnu khin ralhrang pawl kha minung 200 ralhrang le Pyusawṭhi pawl pawng in minung 200 Kawlam in an ra i an Kawling an phan hlan ah PDF KIA AA pawl nih heh ti an ṭhuat i minung 100 leng an that an thi. Cun a dang minung 100 an an a thi lomi zong cu an tli dih. Kha kha ti khan a um. Cun khika pawngkap ah khin phungji pa pakhat a um. Phungji a hmin kha U Wa Tawa ti maw si ta U Ta Wa Tawa si Wa Tawa si si. Phungji pawl hmin khi har ngai. Okay. Kami nih khin e a tabe pawl mihrut pawl kan ti lai cu kha kha bukdah bata he a bum i ha pyusawṭhi bantuk khin he tin kan thuat lai. Hi pawl hi bukdah bata siatnak ding tuah ding tuah pawl an si tiin bata i hmaing in a tuah i minung 200 hrawng an thok ṭhan i cu zong cu tampi an rak kap i an an thi an tli dih ti kha thuhmaan mi a si ko. Cucaah cun i Kawlin khi cu tu tiang in an an ting pin le bu an ting. Tu cu a rauh hlan ah Min Aung Hlaing ralhrang pawl an ṭhawngnak wintu zong khi a pawngkap khi si an an ding ko lai tiah ka zum ko. Thi chain te hna mu kha kha a si. Cun Dr. Bawi nih halmi kha a si. Tu kha Shan ram ah Myone 11 hrawng an ting mi tu kan chim bantuk Kunlung te hna mu. Cun tu Kawlin, Pinlebu ti bantuk NUG nih administration zeitindah a kalpi ti kha a si. Pakhat ummi cu Min Aung Hlaing cu kan theih bantukin mipi khi ral ah a ret cang i zeihmanh mipi khi a siar lo i tu kha mipi cu an ṭih rih ko. Pinlebu Pinlebu te hna Kawlin te hna cu an tingnak hi zarhkhat hrawng a si cang i mipi cu an lut rih lo. PDF nih NUG lam nih zong kha mipi khi lut ding in an fial rih lo, nawl an pek rih lo. Zeicahti cun mine shin ding kha tampi um rih. Min Aung Hlaing hin mine tampi an chiah. Cu hlei ah a dang pakhat cu vanzam in bom an thlak khawh rih. Cucaah cun khakha Shinlin yi an tuah lio a si. Mipin in cu Min Aung Hlaing pawl nih lungah an ukchuk khawh ti lo. Cu Shan ram ah zong mah ṭhiamṭhiam cu si. Cun Shan ram ah a biapi ngaimi pakhat cu Laukain khua. Kan dung Vaurawng ah zong ka chim cang kha. Pathian zaangfahnak in kum 2015 May thla ah khin Tukun lung kan chimmi cu ka va tlawng. Kan Khrihfabu nih Tukun lung mission field kan ngei. Kha lio ah khan missionary pasarih American in kan ngeimi a si. Evangelical Methodist Church he pawng in khaka khan kan mission field cu Kunlung mission field cu ka va tlawng i kum 2015 tu Laukaing tiang khi a thup tein ka va kal. Ngai te te cun Lashu lawng tiang khi American passport cu kal khawh a si. Tu cu ka chim ko lai i Kawlram hmatpung tin a tuh he ke ken an ka tlaih ah zong poi lo ti khan ka kal ve i si a um tu ning khi ka theih ko tlawmpal cu ka theih ko ka tinak si. Laukaing khua khi a khika cun a khua ngan bik a si. Laukaing cu zei thlah law tiah cun tu i Ṭio Rih le Ṭio bantuk khi si. Khatlei kha Taluk ram kha si cang. Chansi long a dang mi kha si. Cun a khua a ngan ning cu Mandalay tiat hrawng ti seh law kan palh lai lo. Tai tai that a hlei nga that 20 lawng kasa wine he casino he khatin a ummi laukaing kha si. Khakha Kokang pawl nih tu khi ting an lak ṭhan an tummi phungcha shin pawl atu a fapa te hna an si i khakha an tim mi a si. Mah khi an lak khawh zong ka zum. Zeicahti cun hi ka le kun lung tiang i an lak khawh hnu ahcun khimi zong khi cu an lak khawh ko lai. Laukaing le Kungchang khi a biapi ngaimi si. Mah khi an lak khawh ahcun an ṭhawng chinchin lai ti khin lutmiak neimi cu kaupi a um lai ti kha ka hei chap duhmi a si. Zeizong a si ah khatin khi tu zong cu mitu te news ah khan a ra ṭhan i khika Tipaw kiang i Bawcu Bawcu tiang in an phan cang. Tipaw in cu Chauhme, Chauhme in cu Memiu a nai cang mu khi Mandalay a nai cang. Bawcu Tadapi zong kha an bom in an phauh dih cang. Cucaah cun Cin Cin Tali Tada an ti. Mah kha Ni Nawng Tung Phaw nih bom in an phauh cang caah khi Memiu pawng in sin khi lam Taluk ram cu anmah nih an ting cang bantuk a si. Dr. Bawi nih na halmi khimi myo paw ukchuk yi ngaingai kha cu ral tlan an tam rih caah an tuah lo nain a duhsah tein anmah ṭhingchuk nem ni cu a si ko lai tiah ka zum ko. Tu kha tu vauruang i ka to lio ah hin kan mipin lam in news tete a rak lut ve i a cheukhat nih cun mitu ka chimmi Rih kha cu an lak cang i zan khuadei an ṭhuat. Rih kha an lak cang i tu kha Ṭio kha an lak cang ti zong khi news pakhat cu a rak phan. Min Aung Hlaing ralkap pathum hrawng kha an um rih i a thup tein an um rih mah kha an kawl lio a si an ti. Cucu CNF, CNA zong nih khin Tayawin statement an rak chuah lai i tiin kan naule nih an rak ṭialmi kha ka hmuh. Cucaah Rih le Ṭio sakhan cu kanmah lei nih kan tei cang tiah ruah khawh a si ti kha hei chim duhmi si. Ka lawm. Kan i lawm. Pakhat te Chin Shui Hu timi kha le Lohkai ah hin khuazei dah vei Tuluk nih hin mu kha kha a hman deuh mi si Tuluk Chin Shui Hu zong kha biatak tein Tuluk nih khan khi sipuayi lei ai rinhchanh mi bantuk kha si i timi kha ka theih kha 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 zawn te kha na van Oh, oh, si si. Chin Shui Ho khi ka va phan i 2015 ahcun khuathar a si. Ti khan ka i thok lai i khuathar deuh. Tu hlan ahcun Lashu in khi Tingni ah Tingni in Muse ah maw Muse in Taya nga main gate mah lam lawng khi um Taluk he i lan pan set to i maw ne ne sat gate kha. Cun Khin Nyunt chan Tan Shui Khin Nyunt chan ah khin Kunlung cu tarapi kha fek ngai in an tuah cang. Tanlun mit ku tara. Cu chia cun an ti Tanlun mit ku tara kha a fek deuh tan li se tiang i motor pi a kal khawh caah khin a kum cu ka thei ti lo tathawng kuya ku se something hrawng a si lai. 2000 hrawng zong a si khawh men. Kha hrawng ah khan Chin Shui Ho hi khuathar an va tim. I Wa pawng te Wa le Kukan ram ramri ah deuh si. Khi khi a um ding cu tu i Zo khuathar Ṭio bantuk khi a si ve ko. Chin Shui Ho ti khan khuathar an va din i tu ah khin kum khat chung i Nesat kungtuai i Taluk he Nesat kungtuai i kha Muse te ah nga maingik in khi dollar American dollar 1.2 billion kum khat ah a kal. Cun Chin Shui Ho in cu dollar million 708 kar hrawng a kal timi si. A ngan ngai mi a si. Mah kha cu khi tu Kunlung in khi peng hlei nga hrawng sin ka thei maw Taluk ne sat kha an ting nak saupi cang maw khi cun ong min nak tampi a um. Si se se kan i lawm tuk. A si ahcun si um kan Maurong lei in tutan lawmhnak hla Biakku nangmah kan thei sei deuh ve. Na van i tim kho maw? Tu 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 ani vei ah hi raltei thawng kan theihmi cu Kawlram le bang cu tu hi Awng tapi an ti le tu tapi tapi pangpar khi nizan hrawnghrang kha an i tonh hna le cucu biatak tein tapi pangpar i tonh kha an khap ti kha kan theih le mu. Tuluk cun tei hi an hua le he teinak pangpar an i tonh hna le teinak teinak hla man kan sak piak lo tu lawmhnak hla man kan sak piak ding kan vei ah biakku ni da dak na van na van i thawh hnga. Teinak hla hi kan phuah kho deuh rih lo le. Do lio hla lawng kan phuah rih le. Ah, si ko si si. Do lio hla te kan kan sak ko la. Ah, siseh, Chinmi ralkap timi hla tu ka van sa ko ne la. Kan tei tikah Dr. Bawi nangmah nih na phuah te la mu teinak hla. Te phuah te la, phuah te la. Okay. Kan Chinram a derthawm na ti maw? Hawi tluk lo na ti maw? Mm-hmm. Chin miphun kan derthawm na ti maw? Hawi tluk. CNO vialte kan Chinram caah an ngeihmi Lai meithal chuah in an chuak cang. Lai pasal ṭha hna lennak kan Chinram caah kan Chinland ram daw chanchuahtu dingah Chin mino vialte nun thap in an tho cang. Lai pasal ṭha hna lennak kan Chinram caah Hey! Chin miphun kan si kan pupa hna kan zul kan si. Hey! Chin miphun kan si vakok nun ngei paral ṭha le no kan pupa hna phung kan hlam hlan teinak puanzar kan tar hlan tiang ukir hin hlah Laimi kan pupa hna phu kan hlam hlan teinak puanzar kan tar hlan tiang ukir hin hlah Laimi Chinmi ralkap CDF Chinmi ralkap CDF Chinmi ralkap CDF Chinmi ralkap CDF nan thazaang chuah chin u law nan miphun luat hlan tiang lungṭhul hin hlah law Chinmi ralkap CNA Chinmi ralkap CNA Chinmi ralkap CNA Chinmi ralkap CNA nan thazaang chuah chin u law nan miphun luat hlan tiang lungṭhul hin hlah law. Chin mino vialte kan Chinram caah an ngeihmi Lai meithal chuah in an chuak cang. Lai pasal ṭha hna lennak kan Chinram caah kan Chinland ram daw chanchuahtu dingah Chin mino vialte nung thap in an tho cang. Lai pasal ṭha hna lennak kan Chinram caah Hey! Chin miphun kan si kan pupa hna kan zul kan si. Hey! Chin miphun kan si vakok nun ngei paral ṭha len kan pupa hna phu kan hlam hlan teinak puanzar kan tar hlan tiang ukir hin hlah Laimi kan pupa hna phu kan hlam hlan teinak puanzar kan tar hlan tiang ukir hin hlah Laimi Chinmi ralkap CNA Chinmi ralkap CNA Chinmi ralkap CNA Chinmi ralkap CNA nan thazaang chuah chin u law nan miphun luat hlan tiang lungṭhul hin hlah Chinmi ralkap CDF Chinmi ralkap CDF Chinmi ralkap CDF Chinmi ralkap CDF nan thazaang chuah chin u law nan miphun ruat hlan tiang lungṭhul hin hlah law kan pupa hna phu kan hlam hlan teinak puanzar kan tar hlan tiang lungṭhul hin hlah Laimi. Oh. Hello. Thiam bak ve ko si. Kan ral kan tei cuahmah kan tei cuahmah cang. Tu hi teinak lampi an um cuahmah cang le hla nan sak bi zong ah hin hi seihkuyin khi si loin a taktak in hla hi ai sa pah cuahmah cang le kan lung a tho cio le mipi zong hi ṭang van ṭang deuh ko hna usih. I hi kan sungh mi vialte. Kan kanghmi vialte, kan tuarmi vialte, nunnak liammi vialte, atu i uh, uh, thongtlami hna thongtlami kong zong kha kha uh, uh, Dr. Roding nih khan tlawmpal van kan mu tin dah an an tuah hna lai timi pawl hna kha van van kan chim kho pa te te zong kha van duh pa i si si kha vialte kha uh, atu ah hin ti teinak le ca khan mu teinak ca investment thap mi ah khan an man cang kho dih i alak i kan tei ṭung lo kha vialte alak i an liam ding mi kha a pam tuk ding khi si le cucaah cun tei tei thluahmah ding in mipi nih hin an an cozah hi mipi kan si ko caah khan thazaang kan van chuah ṭualmal kha hau ko rih hna le kan kip ah khan update ding zong kha kan pe rih rua ti kan i lawm ko hnga. Pu Van te biahal ding na van duhmi um maw? Ano a um. A um ka hal hlan deuh te ah Australian update. Okay. Pu Siang Tin Hmung Thlantlang a si kho bak lo tiah ti i dollar 50 cucu update ka van tuah khawh mi si. Kha zapei veng hmasa usih. Kha ah siseh. Ah hal ka van in duh mi cu atu i na van ka leh bang mi ah zawn ah khan ai tel ko i atu ah Dongngi nawng pawl hi Tuluk nih khati i a rak zohkhenhmi hna kha an si. Cun ruah awk ummi cu ral le ral timi cu uh, Tuluk nih zei ruang ah dah Kawlram kong ah hin ai thlak timi cu kan fiang pah ko hna i amah chawleh chawhrawlnak ah khan uh, a pakhatnak bik cu a va si ko i cu lo ahcun a u a nau zong kan si lo i i mah ti a si tikah hin Tuluk nih hi unau pathum hna hi khah a za cang, hi vial cun stop cang u tiah ti selaw an bia an ngai lai maw? Nan hmuh hna ning ah cucu pakhat. Cun leh awkah a tuan tuk deuh na ti si le nangmah nawl si selaw kan phan pah cio ko mi cu hi puai a dih tikah AA le Chin hi zeitindah a si te lai? Ramri kong ah zeitindah a si te lai? Tahchunhnak ah, atu i kan ruah cheubang bantuk khin thil va cang taktak selaw NUG nih tlangtlak awk kan ṭha te lai maw ti kha macu pahnih te cu chim awk a ṭhat ahcun van kan ruah ta law ti kha kan sawm. Oh, ka lawm, ah, Pu A si, Nyinaung Tong Phaw, Nyinaung Mahamei, Myaopai Nyinaung Mahamei pathum khi Taluk nih a rak bawm pengmi a si ti kha kan chim ko i Taluk ram khi leilung tlun i ram ngan bik pahnihnak a si bantuk in economic caah zong pahnihnak a si. American changtu a si cang. Cun ralkap lei zongah khin tu kum hra chung President Xi Jinping chan ah khin zum lo bak in an ṭhawng an ti Taluk ram ṭanh ni rawk hi. Cucaah cun an ṭhawng taktak. Cun khi hnak i ṭhawng chinchin khi a duh. Cucaah meitu kan chim bantukin BRI Belt and Road Initiative timi zong khi simanking a tuah a si. Kan dung kha kum hranak BRI kum hranak zong lomnak an tuah i Min Aung Hlaing cu an sawm an sawm lo ka ti kha mu. Russia Putin an sawm i ram ram tampi ram zakhat dengmang chief of state an sawm lio ah Min Aung Hlaing cu a sawm lo ti kan chim cang kha. Cucaah Taluk ram khin naingan chai policy le a ram ṭhatnak, a ram i super power a si khawhnak ding policy khi ṭha ngai a ngei. Cucaah cun NLD Daw Aung San Suu Kyi kum 2015 NLD nih teinak a ngei i cozah an form ah zong kha ṭha ngai in Daw Aung San Suu Kyi zong kha red carpet he an rak hmuakmi kha si. Cun President Taluk ram Xi Jinping Kurain Daw Aung San Suu Kyi kiangah a ra i khati bantuk khan an ngei. Ti duhmi cu hnaphet khuah in An ram caah khin Taluk nih khin policy nganpi a ngei tiah kan kan hmuh ko. Cucaah khatlei ah Min Aung Hlaing khi ṭha tein a chawn a biak ti sehlaw amah mitu ka chim bantukin BRI simanking Taluk ram nih miaknak a ngeih khawhnak ding kha Kawlram chungah mi zeizat an thi democracy ngah maw ngah lo hnakin anmah ram a ṭhawng chinchinnak an simanking ong min ding ahcun Min Aung Hlaing zong kha a ṭha deuh lai maw ti khin Min Aung Hlaing ana ting zong khi an lung a rak hmui ngai ko tiah kan hmuhmi a si. Cun nang nanmah Taluk ram nih Min Aung Hlaing kha ana ting law nan ti caah timi cu an duh bak ve lo. Kan nih nih mah bantuk cu kan chim bal lo tiin NUG zong nan sinah zong cu an chim ko. Zeizong a si ah tu AA pawl zong khi anmah Chauhphiu Yi Simanking te hna Kunming Yathalan cun Tabawa datnguih paih line te hna zong ah khin Yakhaing ram Tinying I Chan Yi Yakhaing lam an Yakhaing ram an control nak ding khi a biapi tuk caah AA zong khi tampi a bawmhnak le pehtlaihnak a ngei rua tiah ruahnak kan ngei ko. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in MNDAA Kokanh pawl cun TNLA khi zong khi Shan ram ah zeimaw tluk Taluk nam nih khin influence power balance power influence an ngeih khawhnak dingah an rak hmang ve ko. Cun mitu ka chim bantukin Yunnan province ah khin Kokanh tampi an um. Yunnan i an ukchuk i mu pawl nih khin Kokanh pawl khi cu anmah miphun mihnam an si caah khin tampi an rak bawm ti kha a fiang ko. Cu pawl pehtlaih cun Taluk ram nih khin a rak bawmnak si tiah kan hmuhmi a si. Cun mitu na halnak kha tu cu ram a buai tuk cang. Nannih pathum hi Min Aung Hlaing hi do ti hlah u ti seh law an din lai maw? An stop lai maw ti kha cu ka zum lem lo. Zeicah ka zum lo tiah cun tu khi himi Nyinaung Tongphuai le KIA pawl khi an yatti chet khi a ṭha tuk cang. Kan dung ah khi an Nyinaung Tongphuai 1027 operation an tuah lio i an statement ah zong khan fiang ngai in a chet pak paruk an ṭialmi ah khan a um. A chet a paruknak a biapinak cu tu hlan i an ṭial bal lomi, tu hlan i an rak chim bal lomi an rak a rak tel. Cucu zeidah tiah cun Myanmar pi duin sit ana shin sanit a pi tat chuk nying pi federal democracy ti thawng yan ti kha cucu NUG nih zong a cu su ngai ngai mi a si. Kha kha statement i an ṭialmi si caah khin Taluk ram nih khan ti ti hlah u stop cang u a ti a zong khi an stop lai tiah kan zum lo. Cun KIA khi Nyinaung tungphawi ahcun Tayawin in a tel lo nain 3 plus 1 kan ti tawnmi kha mu anih khi Mahamit cu si ko. KIA khi an thin nak khi a na tuk cang. Nikum kum khat le ni hra hrawng a si cang. Anan pa bom an thlak i mi zakhat dengmang an thi. Kan dung ah kan dung thla khat ah mung line khat bom an thlak mi 60 40 an thi. Khak lio ah an duh ka tha ka koi usi chuk a simi bu chuk gun maw nih a chimmi bia kha a biapi ngaingai. Kan thinnatnak khi thazaang ah kan hmang lai ti kha si. Cucaah an thinnatnak khi cu thazaang ah revenge ah an, an, an hmang i tu tiang khi PDF an bawm Sagaing Taing tiang in uh, Kawl in uh, Thi Chaing tiang in uh, Pin le Bu tiang in an rak ṭhuatmi kha si. Uh, tu ah zeilo tiang in uh, Khampat tiang in maw KIA nih siman king chia in uh, an rak bawm i an rak ṭhuatmi a si. Tu Yazaju zong cu thawng zong cu an ting cang maw Kalimyo in peng 16 lawng si cang. Khakha a si caah Taluk ram nih stop cang u do ti hlah an ti zong ah an khi an stop ti lai lo. Cun NUG he pehtlaihnak ṭha ngai an ngei ko. Cucaah cun tu dothlennak cu awngpuai he kan ṭhawng chinchin lai ti kha na biahalmi pakhat kha siseh law. A pahnihnak kha cu let har ngai ka ti. AA le Chin karlak khi cu hi cu tu khi Min Aung Hlaing dohnak khi le federal democracy ngahnak dingah ULA AA maw le CNF te hna CDF pawl pehtlaihnak ṭha ngai i domi a si i zeizong a si ah mi nih tampi an chimmi nenamik kiksa paletwa kiksa te hna mah bantuk khi cu democracy federal a um ahcun sabuai par ah nyingchan ngai in phisin ding a si tiah ka hmuh. Phisin khawhmi zong a si. Mipi uknak a um ahcun ti kha ka letnak siseh law ka lawm. Tlamtling tlamtling kai lawm. Kan kan i lawm. Ni lawm taktak. Si ahcun si kan caan zong kal pah cuahmah le Cin Cin hla hla sa na sa kho ti lai maw? Sa kho e a. Mm. A si Na ka auh la ma auh lo nangmah duh si ko. Tuzing ka cun nan ka sawm cia mi cu si ko. Nan duh Si si. nangmah duh. Ah. Kan tim ko ahcun si ahcun si na hong va vek le vai ah van in van in sawm ko rih si nang hi kan mau rong kan nih va rong nungak pawl hi vai ah zun hla lei ka te maw hi pawl hi an kan an i an sa lo le nan han caan ah hin cun bantuk hla tete nan kan sak piak ah hin vaurawng phun dang te khin kan i hliphlau deuh ve le mu. Dr. Boy keimah comment tlawmpal te kan fanu te pawl hlasak mi kha. Oh si se si se. Um. Tu biak hlei par hla sak mi kha tha tuk very powerful a si a aw hrim hrim. E tu tu lio kan tarin he a hla sak mi kha kai taktak mi si. He ka ka hmul thi a rak ding biak biak hlei par kan fanu sak lio ah. Tu cu bantukin tu kan Chinland par very sweet voice a ngeimi tuzan ah kan ṭhuṭi khawh hi ka lawm tuk ka lawm. Ama Dr. Ro Ding zong hi university kan rak kai lio ah hla sa peng ve mi si. Hotel in California timi hla rak sak lebang ahcun a rak lar khawh ning hi ve a hla zong an rak thiam viar mu. Kha siazin cin cin na caan ka van pek ne. Lawmnak tampi ka nei. A donghnak bik a si cang ko lai tiah zumhnak ka nei i kan dawt ṭhiamṭhiam e timi si lai. Dothlennak caah chawva nan pek phot ko ahcun comment nan buai pah zongah nan i sik pah zongah nan i dok pah zongah kan in dawt ṭhiamṭhiam ko hna ti zong kha Thiam tuk thiam tuk. Thiam tuk e thiam tuk. Thiam kho tuk. Uar na man um tuk. Ṭanhiang ni sual e an nin ti zongah theih lo thli tein kan dawt ṭhiamṭhiam e. Ṭanhiang ni sual e an nin ti zongah lungkil thli tein kan dawt ṭhiamṭhiam e. Ṭanhiang ni sual e an nin ti zongah theih lo thli tein kan dawt ṭhiamṭhiam e. Ṭanhiang i rem lo hi vawlei a val dawh bik na si hnga farhniang kei caah. Ṭanhniang misual e an ti ka thei ah dawt bik farhniang cu ka lungzur tawn e. Lungkil i rem khi va um hram sehlaw ṭanhniang misual kha ka uar bik cem hnga. Ṭanhniang misual e an in ti zongah theih lo thli tein kan dawt ṭhiamṭhiam e. Ṭanhniang i rem lo hi vawlei ah van dawh bik na si hnga Chinland par caah. bik ṭan hniang na lung i rem law thih hlan kei caah kan dawt bik dingin hi vawlei cung leng val hna an leng khi kan hngar hna hnga lo kan chan chungah hin ṭan hniang mi sual e an in ti zongah theih lo thli tein kan dawt ṭhiamṭhiam e ṭan hniang i rem law hi vawlei ah van dawh bik na si hnga far hniang kei caah. Hello. Pu Van misual si na duh rua la ti. Sual. Ka sual lo kai ngai chih ti awk tlak si. Si van sual van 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 sual tan hau lai tu he. Kan i lawm taktak. Siseh uh, hei update ding update ding kan nei ti ma tu hi hotel O ka hin keimah si tu bak kha rak lut mi mi uh, Thong Lian Lian Thong uh, uh, Khun Khun pa Biakku nih a van theih cem la tlangpi Khun Khun pa uh, kan dora zakhat tu kha rak tu bak rak van lut bak si kan lawm tu kul biang hna si mu Lai hrawng hrang ah vau rong ah thazaang tam cem van chuah mi si cungah kan lawm tuk Khun Khun pa tlangpi Ka siah cun Dr. Roding kha donghnak nangmah nih na ser bia um siah cun biacah biaser bia van chim ding kan van sawm cucun yang yang ko maw yang yang nih khan donghnak kan khar piak la. Mm. Ah, ka lawm Dr. Boy tuzan ah ah kan dothlennak cu kum thum dengmang a si tikah teinak in teinak lei ah kan kal cang ti i ka hmuh i ka lung a ṭhawng. Ah, ka lawm ngai. Leilung tlun ah Anna Shinsenit uktu misual hi pakhatnak ahcun mipi nih an ṭihmi, mipi nih an huami uktu an um. Cun mipi nih an ṭihmi, mipi nih huami hnakin mipi nih ṭihmi kha a ṭha lo deuh. Cu hnakin cu mipi nih ṭih ṭihmi hnakin mipi nih an thin a nami, an thin a fak cangmi acozah hrimhrim khi cu a sual cemmi an si i sinain leilung tlun ah kha bantuk cozah kha aa shin kha rei an um kho lo an ti. Cucaah Min Aung Hlaing te hi a hmaisa cun kan hua kan hua dih. Cun mi an tlai i thawng tampi an thlak tikah kan ṭih. Tu ahcun kan thin a na tuk cang. Kawlram mipi million 50 60 kan thin a na dih. Hlan ahcun tlangparmi Shan, Karen, Kachin, Chin nih kan rak ṭih. Kan thin a na. Tu cu tlangparmi lawng si loin anmah Kawl pawl lila nih an thin a na tuk cang. Mipi nih Kawl nih cun na cin Chau Yuan Mong Ti lawng si lo na cin sik in mipi kan khat dih cang. Cucaah cun Min Aung Hlaing te hi zeitin hmanh mipi nih hin khun hlut ti khan khawhnak a um ti lo. Cucaah kan tei tiang in mipi nih kan kan ṭhuat ding a si. Cun Nui U Taw Hlan Yi hi kan ṭhawng chinchinnak cu Shitli lung hnakin tu hi naingan taka ṭhauhkhannak NUG naingan chai ti bantuk naingan taka thu phauh khawh ngai. Cun Shitli lung lio cu ramleng ah Kawlram mi tlawmpal lawng kan um an um. A ku ding an um lo. Tu cu kanmah Chinmi lila American ram ah hin hi USCIS list ah khin American ram i Chinmi a lutmi hi thong 66 an si kan si. Karen hi kan hnak i an tam deuh American lutmi thong 72 hrawng an si. Ka kha American i lutmi Chin kha thong 66 kan si. Cun American kan phan hnu ah fa fa kan hring tampi kan hring cang. Kan karh. Cun nu le pa kan auhmi zong tampi um cu thong 100 ka ting hnak i tam cu American kan um cang. Nui u taw hlan hi kan ṭhawng chin chin mah kha si. Shitli lung hnakin. Cun ram chungah hlan ah cun taingin ta lawng nih tawhlan rak tuah si. Tu cu Kawl pawl an thin a na tuk cang i tawhlan i si. Cucaah kan tei hrimhrim lai. Asinain pakhat kan vanchiatnak a um rih. Cucu zeidah ti cun naingan taka nih Kayawin in NUG an bawm khawh rih lo. Mah te kha kan chambau rihmi a si. Cucaah cun kanmah thazaang in kan dir a hau rih. Ukraine bantuk kan si lo. Ukraine te hna cu luatlat de naingan pakhat kha independent country pakhat kha Russia nih ramdang nih a luh hnawh caah khin leilung tlun nih bawmhnak tampi an ngah. Kan nih cu Pirun sitpuai bantuk ah an kan chiah caah mipi kan ṭhawng tuk. Rang le mi kan tan kan tang tuk. Asinain international rampi nih bawmhnak tu tiangin kan duh bantukin kan ngah rih lo. Mah te kha kan chambaumi a si. Asinain mitu ka chim bantukin American ram lawng ah hman khi Chinmi tating 100,000 leng kan um. Kan ṭan ahcun kan tei khawh tuk. Kan ram chungah tu khi PDF, CDF, Pahkahpha, LDF tungting tiang kan um lai tiah kan zumh. Min Aung Hlaing ralkap pawl hi hnating hmanh a ngai te an um lo. Cucaah main power zong kanmah lei dothlennak hi kan kan ṭhawng deuh. Cucaah cun kan ṭanrual ahcun tei kan tei hrimhrim lai. Tu zong khi kan tei. Cun tu hi zoh u law Myaukpaing Shanpi ah Sagaing Taing ah Pin le Bu Kawlin pawl ah zoh u law Min Aung Hlaing ralkap pawl khi an ral hrut tuk thazaang zong an ngei ti lo. Shanpi ne sakhan cheukhat cu minute thum hrawng an va kah i alan phiu an tar i khalaya tayali se tung le phei cu an tat in hmu in an dihlak 43 in a letnet an chiah kha alan phiu an tar kha kha an si. An moral a dong chu cang. Tu khi Min Aung Hlaing caah an thi huam ti lo. An sikdat an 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 a rawk dih cang. Teinak khi kan co hrimhrim lai. A rau ti lai lo ti ka, ka hmuh ko. Cucaah tu hi a biapi tukmi a si. Tu zan nih Vaurawng nih team ka tu zan nih kan team kha zong khi a biapi tukmi si. Kali Kabaw joint operation caah hrimhrim hi kan bawmh a hau. Kalaymyo a biapinak cu kan theih dih kha mu. Hi Laitlang dihlak i Kalaymyo cu central pakhat a si. Kalaymyo tiang i tu Khampat an ting cang, Yazaju thong thonginn pahnih an ting mi 100 an hluat cang. Mi thonginn chung i an hluat mi kha naingan yi i thongtlak mi maw a si, kit hmuh takhu damia caah maw ti kha an zoh lio a si. Khat bantukin teinak kha kan kan co lai. Tang u sih, caan a rak caan a rak phan cang. Tha thla hlah u sih, tang u sih ti kha ka chim duh si. Ka lawm. Te kut beng hna usih mu. Tutan Dr. Rong nih a kan update mi, a kan chimh ruahmi vialte sunglawi tuk. Rak theitu rak ngaitu kan dihlak zong kan i lawm cio tho lai. Kan i lawm tuk i ani hi cu si kan man chom lengmang rih ko lai lam te mah cun si kan lawm. Update ding kan nei mi um maw? Pu Van? Um lo. Pakhat te update na man tial mi bantuk ka hmuh mi um nain. Ah, ka chim mi kha ka van tial mi si. Okay. Asi ahcun si si ahcun kha ka kan tu hi Thawngpang cu tu hi linsa ngai in kan kip ah theih cuahmah lio si ko i thlacamnak he thawngpang dide he ngai ko hna usih law cucun operation atu bantuk lio caan ah hin cun kutsamh le thazaang chuah hrim kha tu rak chuah cia mi nan cung kan i lawm. Tuzaan a van chuahmi cung zong kan i lawm i hi bantuk operation pical doh i ral ai doh cuahmah lio meithal thawng than cuahmah lio ral a tei cuahmah lio ko ah cun zeital cu kut samh lo rak um hrimhrim hlah usih. Hi a zoh sawsawh mi si hi cu khi zoh kan chia tuk. Cucun zoh khi kan ralkap hna zong hi puai zoh khin zoh ding hi ral dohnak hi a taktak si drama movie si lo a taktak si kan tuanbia bak si na tuanbia bak si kan tuanbia si. Cucaah cun hi zawn ah hin kut sam lo um hi cu zeitin hmanh khin kan mang kan mang zong a chia viar ko lai. Cucaah cun hi kan au chungah hin tlang kan au chungah hin voikhat tal cu kut samh khawh kha rak i zuam rak i ruah chih cio hrim u ti te kha donghnak ke zong van chim ka van duh ve i si si cun tuzan kan program hi donghnak ka van phan cang ko. Yang yang nama kut dah donghnak kha ding ka caan ka van chanh. Star kha real real nangmah nawl. Zan khatnak sale tu zan tiang a kan petu hi minung pariat nan se. Pakhatnak a kan petu hi Salai Sang se 5000, pahnihnak Bualtak Par 1000, thumnak Tluang Cin Za 1000, Van Duh Cung 500, David Thong Tha 249, Hramh Cung Than Kim 100, GZM 99, Salai Sui Chan 50. Mah vel kha kan pe tuan se kan zaten zapai van peng piak hna usih. A kan i lawm tuk hringhran. Tuzing tuzan a hram thok in a dongh tiang a kan zohtu a thazaang a kan petu kan mipi vialte nan dihlak cungah kan i lawm. A zoh lawng si loin share a kan tuah piaktu arfi a kan petu a bik in tlang kan aunak kip ah chawleva a rak thotu nan dihlak cungah hin kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuah in pe chin hna seh law ngandamnak he rianṭuan kawl khawhnak in pe chin lengmang ko hna seh timi kha van chim ka duh. Cucun tuzan a rak kan ṭhutpitu ka hin Dr. Ro Ding siseh Cin Cin siseh nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih nan fim nan thiamnak in hmang chin hna seh law nan aw nan zai zong kan miphun le kan ram caah in hmang chinchin ko hna seh timi zong kha van chim chih kan duh. Cun tuzan Vaurawng a rak ṭhutu Pu Thawng siseh, Pu Van siseh, Dr. Bawi Biakku nan dihlak nan dihlak zong kan i lawm tuk hringhran. Cun teinak a kan hmuhpiaktu kan ralkap vialte nan zung zong ah kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih in veng in in huppheng zungzal ko hna seh timi zong kha van chim chih ka duh. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh siseh law donghnak ah thla ka rak cam lai. Dawtnak le zaangfahnak in a khatmi dawtu kan Pathian na min thiang thangṭha ko seh. Tuzing ka caan zongah kan miphun le kan ram caah tlang au khawhnak caan ṭha, caan sunglawi ngandamnak zong na kan pek caan na sin lunglawmhnak bia kan chim. Bawipa tuzing caan ah thawngpang ṭha, Bawipa kan ralkap hna nih teinak na pekmi hna thawng kan theih tikah na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Teinak a kan petu Pathian na cungah kan i lawm tuk, na min thiang kan in thangṭhat. A tang rihmi vialte caan zongah hin nangmah nih kan umpi ṭhan law teinak hi nangmah ta a si ti hngal in Bawipa nangmah an zum lotu hna le nangmah an bia lotu hna hmai ah hin mualpho in kan um sual nak hnga lo ding ca Bawipa nangmah nih kan umpi law kan dirpi le teinak lian ngan kan pe zungzal hram ko te na zaangfahnak kan in hal ṭhan. Kan ralkap vialte hna cung zongah na thiang thlarau ṭhawnnak tlung ko seh. Jesuh Khrih na min thluachuahnak kan pek hna. Bawipa meithal kuan lak le bom lak le ṭihnung phun zakip lak le i hliamkhuainak le thihlohnak chung nangmah nih kilveng hna law teinak kan hmuh hlan tiang nungdam te le Bawipa ka Pathian nung nangmah mi hmai kawl bu tein teinak Bawipa thantar a tar khotu kan si nakhnga ding ca na zaangfahnak kan in hal ṭhan. Bawipa kan Pathian nung Bawipa kan ram le kan miphun caah nunnak a pe ciami hna cung zongah hin Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan ram le kan miphun nih a herh ti thei in nunnak pakhat te lawng an neihmi Bawipa kan Pathian nung ram le miphun caah an pekmi hi Bawipa an thisen man hi a lak siter hram hlah law kan ram le kan miphun nih teinak kan hmuhnak ding ca nangmah nih thluachuahnak rak kan pek piak hram. Culawng siloin ral doh ka in ai hliam khuaimi vialte kan ṭa le kan far kan far le an dihlak cung zong hin na thiang thlarau ṭhawnnak tlung ko seh, na zaangfahnak kan in hal. Bawipa ka Pathian nung hmailei caan zongah Bawipa i hliamkhuainak le Bawipa thihlohnak chungin kan nunnak. nunnak hi kan kilveng hram ko tin na zaangfahnak kan in hal. Bawipa cu lawng saloin tu zingka caan ah thinlung hliam a tuarmi hna le Bawipa hi ralzam ruangah Bawipa nunre a thei tukmi hna an cung zongah Bawipa nangmah sin rami daihnak thluachuah tlung ko seh tiah an ca thla kan campiak hna. Bawipa kan i lawm tuk hringhran tu zing caan ah kan chim kan relmi hi nangmah ca nangmah nih na sunparnak ca kan hman piak lo kan ram le kan miphun ca thlaw kan chuah piak hram ko. Bawipa teinak taktak kan hmuh i thantar kan tar hlan tiang nangmah dirpinak le nangmah umpinak kan herh zungzal ti na Bawipa na sal zangfah kan in hal ṭhan. Tuzan tuzing kan chim kan relmi vialte kan chim sualmi le kan rel sualmi um ahcun ka pa kan ngaithiam hram lo a ṭha bik na tinin kan ram ca thlaw kan chuah piak hram. Ngaihchiah chawva a rak thotu an dihlak cung zongah Bawipa nangman thluachuah pe chin lengmang hna lo an rian ṭuan kawlhawlnak ah Bawipa hlawhtlinnak pe hram ko hna tiah an ca thla kan campiak hna. Kan i lawm tuk kan caan kan donghter rih lai. Kan nunnak kan caan a zeizong vialte na kut thiang chan ṭhan in thihnak sang pek ang tlanhtu na Fapa Jesuh Khrih min thla kan cam dawtu kan Pathian. Amen. Amen. Lawm tuk nan zaten chun ṭha ṭha dih. Bye bye, bye bye. Ka lawm.